الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. لكل مقام مقال абула, жиб-жиб бакӀалъе жинда-жинда рекъараб хабар букӀулин абун. Нилъ жакъасеб къуялъ Гъуниб магӀарда, ай Гъуниб рукӀи халабун, нижее букьаралдасан ккола цо дагьаб гьелдасан бицизе, нилъ рукӀине, нилъеца гьелдасан гӀибрат, хал гьаби, гӀакълу лъай бусулеллъун. Нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда гьаб бакӀ гӀемераб тарихалъ лъугьа-бахъи лъугьараб бакӀ букӀи. Ва цохӀо гьаб бакӀалъул нилъеца анализ гьабулеб бугунани, халги гьабулеб бугунани, фикруги гьабулеб бугунани, цоги жо чиясе хӀажалъиларин тезеги бевлеб. Нилъеда лъазе ккола тарихалъ инсанасе цохӀо кьолеб жо гӀакълу букӀи, бичӀчӀи букӀи, лъай букӀи, амма тарихалъ гьеб гуреб цоги жо чиясе кьоларо. Мисалалъе бусани, дир кӀудев эмен имамасда цадахъ вукӀун ватани щиб пайда бугеб гьаб мегӀералда тӀад? Дун жакъа къуялъ имамасе букьуларебщинаб жо гьабулев вугунани. Яги дов заманиялъ вукӀун ватанани дов имамасда цадахъ гьечӀого гьанив, жакъа къуялъ дун имамасе букьулеб нухдаги вугунани, ва нижеца кӀвараб куцалъ напсалде данде рагъизе хӀаракатги бахъулеб бугунани, дие дов тарихалъ вукӀарав кӀудев эмен мискинав вукӀиналъ дун жакъа бечедав вугунани щиб кьелеб? Бечедав дов вукӀун жакъа дун мискинав вугунани досул бечелъиялъги щиб кьелеб? Гьелъ абула тарихалъ гӀибрат кьунин абун. Ва гьениб цоги тӀаде жубазе бегьулеб жо ккола, умумул лъикӀал ругунани, наслабазеги гъолъул асар, баракат гьечӀого букӀуларо. Суратул Кагьфалда халатаб къиса бицулаго, Муса гӀалайгьиссаламасулги ва гьединанго Хизри гӀалайгьиссаламасулги, дол цо русулъа къватӀире гъулаго, Хизри гӀалайгьиссаламас цо гьетӀараб къед битӀизабунила. Муса гӀалайгьиссаламас гъосда абулеб буго: «Дуца цебехун гьаб гьабуна, нилъ къватӀире гъулел чагӀазул къедги битӀизабуна, аб щиб жуйин?» – абун. Гъос абула: «Гьаб бакӀалда жанир ругила ятимзаби, гьаб къелъ бугила бахчараб хазина, гьаб къед биххичӀого букӀине гъол чӀехӀел гӀезегӀан, гьитӀинго гъолги гьабги биххун гъоб хазина дубе-гьанибе инчӀого букӀине жинца битӀизабунила, гъозул умумул лъикӀал рукӀанин», – абун. Гурищха? Гьелъ гъол умумузул баракат цин-цин наслабазеги камун букӀуларо, амма умумул лъикӀал рукӀиялъ щиб кьелеб жакъа нилъ лъикӀ гьечӀунаниха. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Нилъеца киназго кӀалиб лъин ккун имамасул тарихалъул бицул. Дица имамасул бицун щиб кьелеб, дун дихъго балагьизе ккеларищ жакъа имам чӀаго жив вукӀарав анани, дир телефонги досухъе кьун букӀараб анани балагьизе, дир гъоб галерея абулеб жуги балагьизе, дица хъварал кагъталги, имам дидаса разилъизе вукӀанищ, вукӀичӀищ, гьеб суал кьезе бегьиларищ? Гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъеца тӀаде кӀвар кьезе кколеб жоялдасан. ЛъикӀал чагӀазул рагӀи буго кӀалалъ Шамил веццун, шаргӀалде мугъ банила, мажлисал гьариялъ гӀей гьабиладай абунха. Гьеб жакъа къуялъ нилъер модаялде ун буго кӀалалъ имам вецци. КӀалалъ имам вецциялдасаги гӀамалалъ имамасе бокьулеб цо жо гьаби лъикӀ гьечӀищ? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ва нилъеда лъазе ккола, нилъ Аллагьасул лагъзал рукӀиги. Хулеб махалъ инглисицацин абураб буго, атеизмаялъул бутӀруздасан бетӀерас «может быть Бога» абун. Сахлъиги инсанасухъ бугунани, ресалги ругунани, инсанасул цо дун абулеб жо чувствовать гьабичӀого букӀулар. Амма цо къуялъ рес гьечӀого, Аллагьас жиндирго даражаялде ккезавичӀого рухӀ бахъиялъул кьогӀлъиялъулъ. Гьеб заманаялъ хӀакимасул хӀакимлъиги тӀаса ула, бечедасул бечелъиги тӀаса ула, къуват бугесул къуватги тӀаса ула. ХӀакимасул хӀакимлъи тӀаса ккула, исламалъул халифалъун вукӀарав кӀудияв хӀукуматалъул бетӀер Гьарун Рашидица абунила хвалил унтулъ вугев заманалъ, жиндир лахӀдуги бухъун, хубги бухъун, жив гъоб хуб бихьизе вачейин абун. КӀудияб давла хӀукуматалъул бетӀер дуниял рагӀалде щвезегӀан жиндир цинги малъа-хъвалда гъоркьха хӀукумат бугев. Къвалал гьечӀеб гурдеги ретӀун, гӀодилего дос Аллагьасде хулусу мунажа гьабунила, БетӀалла, дур ханлъи тӀаса арав, дур лагъ вугинха, мун гурхӀайин жиндайин абун. Бечедасул бечелъиги тӀаса ула, нижерго цо гӀагарав вас вукӀана гӀемераб буцӀцӀи бугев. Жакъа абулаха Дагъистаналъул меценатила пуланав чи вугила Москвалда, ай гьебго даражалда вукӀарав абизе бел. 46 сон барав жив хварав жинца хулеб мах абура, гьанже аб гӀарцуца жиндие щиб гьабураб амух? Щибила жиндие гьалъ кьулев? Нилъеда лъазе ккола инсан загӀипав чи вукӀи. Бихьизего бихьулареб коронавирус абураб жуялъ нилъеда бихьизабуна хӀакимзабиги гӀудизаруна гьелъ, гӀалимзабиги гӀудизаруна гьелъ, бечедалги гӀудизаруна гьелъ. ГӀалимасул гӀелмуялъги гьел цӀуничӀо, Аллагьас тӀаде биччараб гӀамма балагь букӀиялъ. Я хӀакимасул хӀакимлъиялъги гьеб вирус нахъ чӀвачӀо, я бечедасул гӀарцуцаги гьеб нахъ чӀвазе кӀвечӀо, чан бечедав чи гьелъ вачуничӀев. Балагь тӀаде рещтӀараб заманиялъ гӀаммаб куца жиб рещтӀул. Доб рещтӀуларо цохӀо квешасда тӀаде, доб рещтӀула киназдаго тӀаде. Мисалалъе бусани, гуру балеб бугунани нижер районалда, кинасдего щула гуру, хӀакимзабазе щула, гӀалимзабазе щула, бечедазде щула, мискиназде щула, киназуздаго тӀаде рещтӀула дов ще, щегурелъидал балагьазул киналго гӀаммал рукӀиналъ, гӀаммал рукӀиналъ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Балагь нахъ чӀвазеги лъида вукӀуларо. КӀулин абулев чиги ахӀмакъ вуго. Нилъеда вихьана Аллагьин чӀун вукӀарав ФиргӀавнгицин жив гъанкъулеб замания шагьадат битӀизе жив лъугьаравлъи. Рес гьечӀо инсанасе цо къуя жинца задни кьечӀого. Дир цо гӀагарав вас вуго, гӀемерисел хварал жаназаби лахӀдуялъулъ лъула, дос абуна, цониги жаназа букӀуларил, ГӀали-хӀажияв, хабар гӀалда лъураб махалъ биччичӀеб абу, биччичӀеб. БичӀанщ дуда хӀинкъиялъул кутакалъ, чанги жаназаялъул гьаракьицин бахъун ккулила лахӀдуялъулъ лъулеб заманаялъ. Гьеб жо цебе бугел чи руго нилъ. Нилъеда ккун батани жакъасеб къуялъ, нилъер гастрономахъ гӀеме-гӀемераб ккунеб жоги бугин. Кьер-кьераб цинги технологиялда кинабго гӀатӀилъиги минабахъ бугин абун, нилъеда лъазе ккола Израил малаик я кӀаливе цабазухъ балагьуларевлъи, я год рождениялъул гъов балагьуларевлъи. Чан гьечӀев чи къасе ругьизегӀан рак унтул диагнозги лъун, вай аманги бачун къуязда жанив жо дуниял къукъун ине ккарав. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нижеда нижер гӀумруялда жаниб бихьараб жо гӀемер буго, нижерго гӀемерал санал гьечӀониги. ТӀуцере ниж Сириялде щвараб заман. Ниж Сириялде щвараб заман гьеб букӀана, гьанжего-гьанже СССР-ги биххун хӀалабале, кинаниги бизнесменал хьвадулеб заман. бизнесменалха. Байбихьана дуре кинабниги рахъалдасан чи рачӀизе. Байбихьана дова къуйдаса къуйде чуруклъи цӀикӀкӀизе. Нижедаго бихьараб ккола, Дагъистаналде цо сумка битӀизе арав дун, второй, третий этаж секциялъул рещтӀулаго, жиб-жигъо секциялъул рещтӀулеб бакӀалда букӀулелъида площадка, площадкаялда гурду, гурдунисан витӀун дандбитӀун бугеб домалде ккедал, дуя жани чӀужугӀадан йикӀана щибго ретӀел гьечӀеб рагь-рагьун гурдалги гӀицӀай, статуя гӀадин, дав цо Мадонна абухъех. Долдаса хадуб байбихьана Сириялда жаниб рагъ ине, бищунго бухараб бакӀ ХӀалаб абизе бел. Россиялда гӀумру гьабулев сирицасухъе Исуца ахӀун буго, ихӀтажама ХӀалаб, ХӀалабалъул Аллагьас хӀижама гьабунин абун. ХӀижама щиб жо кколеб? ХӀижама ккола чурукаби, банкабиги чӀван бахъи гурищха? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Нецц аб щиб бицулеб? Нилъ Дагъистаналъул халкъ гьалбал рукьуларел чи гуро ругелха. Исламалъул мабадиаздасан ккола гьубуласул адаб-хӀурмат гьаби. Исламияб дин ккола дину рахӀма, рахӀматалъул дин. Нуца халабе, дун жакъа мегӀер гӀалахалда вугунани, дида аскӀов бусурбанав гурев чиги, дунгун рагъ жинца объявить гьабичӀо, лъазабичӀо. Гьвеги бугунани зарал гьечӀеб. Дие шаргӀалъ ихтияр кьоларо, фаризаяб Аллагьас тӀад гьабураб как дица каки чурун базе гъорлъинги хвезабун. Дида тӀад гьабула щиб гьабизе? Нецц гьагъав гьведеги гьагъав бусурбанав гурев чиясе гъорлъинги кьун таяммум гьабизе. Исламияб дин ккола дину рахӀма. Исламияб дин ккола адабалъул дин. Нуца халабе, вас вугунани ислам бусарав, эбел-эмен ругунани кафурал ислам бусичӀел, Къуръаналда жаниб абулеб ккола, нуца гъосда данде уф абугел гьедангицин. Ол кафурал вугин абун инжит гьарун, нуж кафурзаби, нуж гьал, дол абун исламалъ гьукъула гьеб жух. Гьел исламияб дин берцинаб дин буго. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизеги къварараб. Амма нилъехъ балагьараб заманиялъ проблема щиб Дагъистаналъул умумул бусурбанал рукӀи гӀелда къукълъун чӀарал гьезул наслаби диналъул щибго ургъел гьечӀелха. Кванаялъулги ретӀиялъулги компаниябазулги гурунан. Ва гьез щиб гӀуцӀилеб? Жалгуйищ гьез гӀуцӀилел? Умматищ гьез гӀуцӀилеб? ВатӀанищ гьез гӀуцӀилеб? БетӀерищ гьезул хӀалтӀилеб? Щиб яшав гьезул букӀинеб? Гьеб буго жакъасеб къуялъ нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ нилъ рукӀунгутӀи хасго къватӀиса нилъехъе чи рачӀулел заманиялъ, гьанже туристал абизе теха, гъодин машгьурлъун бугелъидал. Гъозул гӀарцуде хьулахъарал ракъарал катазул мисалалда. Нилъ ракъун ругели? Дагъистаналъул халкъ бакъун бугеби? ГьечӀо, бакъун буго Бангладеш. Бакъун буго Пакистан, бакъун буго Афгъанистан, Дагъистан бакъун гьечӀо. Дагъистан гӀурцӀун хун буго, хъагӀун хун буго, хъантӀун хун буго. Дудеб кин лъалебин абуни, диде гьеб лъана Хасавюрталда витӀун анкьусун байдал микьабилесун ккула. ГӀурцӀиялъул кутакалъ кӀиго вацу цадахъ кӀалъаларев. ГӀурцӀиялъул кутакалъ эмен вас цоцазда кӀалъаларев. ГӀурцӀиялъул кутакалъ дурц вакьа цоцазда кӀалъаларев. ГӀурцӀун вуго. Гьелъ нилъ рунлъизе бегьуларо Аллагьас нилъее хъван бугеб ризкъи. «وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها», ракьалда тӀасан хьвадулеб цониги жо гьечӀила Аллагьас жиндие ризкъи гьабун гурого, жиндие бихьизабураб. Гьеб бихьизабураб ризкъи бусун гурони чи гьаб дуниялалдаса инеги уларо. Амма бусиялъулъ нилъго тун ругел. ЯхӀ букӀунищ бусулеб, яхӀ гьечӀогойищ бусулеб, хъагӀунищ, хъантӀунищ, Аллагьас нилъер хӀалбихьун лъалеб бугонигих. Лъалеб бугонигих. Нилъеца яхӀги намусги бихьизабун, нилъ кӀудуги гьаризе, дуниялалдаги ахираталдаги гьечӀунани инжитги гьариз. Дун тӀуцеве Дамаскалде щведал цӀализе, дова нижер учитель вукӀана ФатхӀул Ислам абулеб бакӀалда Къуръаналъул дарс кьулев ГӀабдуссабур абун. Дос каласалда жаниб гӀарабазул рукӀула гургинал камитал тӀад батӀа-батӀияб жо биччараб чикалат, гьаб доб жакъа нилъер гьаниги ругел. Хъатинир жанире гъол кампиталги лъун жив-жив тӀалибасда цебе ккуна гъос бусизе. Нижеда цебе ккуру махалъги неца нечун гьитӀинаб гӀадинасеб бусана. Гъос нижеда абуна хадуб, нужеда лъалищила жинцаго нужее гъоб кьечӀеблъи, нуж тӀамуравлъи, гъоб бусизе жинда лъазе нужер хъагӀаравги хъантӀаравги щивин абун. Гьединан изучать гьарула гӀукъалаз гӀадамал. Жакъа нилъ Дагъистаналъул халкъ изучать гьабунани, нилъее щиб къиматдай кьела? Жакъа нилъер Египеталде арал гӀадамаз дура ругел Египеталъул гӀадамал какула, гъурщихъ ярехулеб, яхӀги гьечӀеб, намусги гьечӀеб, къутӀи тӀубайги. Нужеда кколеб доб анибе щвеларилани доб? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, «ТагӀиса гӀабду динари ва диргьам», динар-диргьамалъул лагъасул талихӀ къванин абун. Досул эмен-эбел батӀалъи букӀулар. Нуца халабе СССР-алъул заман ниж доб бихьарал чи руго. Доб бихьарал чи руго. Дов заманиялъ русулъ цо хӀама бугунани, русдацаго дов хӀамаги хӀалтӀизабулан. Русул цо телефон бугунани, русдацагоги хӀалтӀизабулан доб. Цо совхозалъул машина бугунани, русдацаго дов хӀалтӀизабулан. Къасе сардилъ ахӀаниги, дов шоферасулги отказ букӀуларан. ЧӀехӀиясда гьеб лъала букӀана гури? БукӀана. Адабги букӀана, хӀурматги букӀана, амма нилъеда гӀадин долларги доза лъалароан, евроги доза лъалароан. Жакъа щиб бугеб, русабалъ хьвадулеб буго такси, ячулейго ункъал, ункъалалъ кьулеб буго гъосие гӀарац, племянникас. Вачулев вуго вац, вацасги кьезе ккеларищха? Гьелъ рыночная экономика буго хӀалихьатаб жо. Инжитаб къадараб жо, эмен-эбел цоцазда лъазе толареб. Гьадинан цебе ккун гъурущги долларги нилъги рекеранхъдизарулел, ахиралда хӀухьел къутӀун нилъги хун лахӀдуялъулги лъулел, нахъ рачӀараз дов талайзеги талавулеб. Диналъеги регӀуларе гъов, рахӀаталъеги регӀуларе гъов, тухум-кьибилалъеги регӀуларе гъов, сундего регӀуларе гъов. Гьев чиясда «ТагӀиса гӀабду динари ва диргьам» абизе бегьила, бегьиларила? ТалихӀ къванила динар-диргьамалъул бетӀергьанасулин абун. Гьелъ адаб цӀунизе ккола сундулъгоха, сундулъго. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ХӀурматги адабги букӀине ккола. Мисалалъе босани, дун вачӀулев вугун гьав фуланав АхӀмад ватаниги, МухӀаммад ватаниги гьасул рукъуве, дир адабалдасан кколи досул рагьу батанщинаб гурдунив жан ваккари. Кколеб адабаласан? Досул рукъу бугебщинаб жоялде чӀинхъи адаб кколеби? Кколаро. Дирги адаб кколеби, досда мун щай вачӀарав, щиб гьабизе вачӀарав, дур щиб мурад бугев, лъабго къуйнагӀанго досухъа допрос буси, дирги адаб кколеби? Гьелъ бокьараб жо, бокьараб жоха. Адаб гьечӀолъиялъул нухдасан бугеб рес гьечӀо цо къуялъ фитнаялде инчӀого, бичӀчӀулеб гури. Цо къуялъ искра ккола. Мисалалъе босани, гьаб люстра бу нужер гьаниб жаниб. Гьаб люстраде ток бачулеб къагӀида буго. Бокьу-бокьухъе ток бачун тӀубаларелъидалха, гьанибе ток бачулеб къагӀида бу, гьеб къагӀидаялда абула ток бачиялъул адаб абунха. Ток бачиялъул адаб. Гьелъго нилъехъе рачӀулезулги букӀине ккола адаб, нилъер гъоздехунги букӀизе ккола адаб. Нужеда киназдаго рагӀараб жо бу. Цо Дагъистаналъул цо-цо адаб гьечӀел гӀолохъаби, бетӀер сверарал, батӀалъи щиб, семья без уродов не бывает абула. Цо кӀиго гӀабдал Москвалдегун дова лезгинка кьурдараб махалъ, хӀукуматалъул бетӀерас щибил абураб? Дагъистаналде инеги ун Къуръаналъул адаб тарав чи жинцасе копейкадул къимат кьоларинавха. Къуръаналъул адаб те ккола, ай, Къуръаналъ жинде ахӀулеб традициялъулги адаб цӀуни. Гьеб взаимопонимание букӀизе ккола жоялда жаниб. Гьеб взаимопониманиялъе кумек гьабизе ккола тӀоцебесеб иргаялда нилъ светский хӀукуматалда ругел чи рукӀин хал гьабун, тӀоцебесеб хӀукуматалъул рахъалъ. КӀиабилебги гьелъие квер къазе ккола бакӀ-бакӀалда ругел имамзабаз. Нилъги лъугьине бегьуларо кӀиго гелелалъул машина цо дубехун цӀан, цо дубехун цӀан, доб баларан сироко хвараб машина гӀадин, хъаз гӀадин нилъер общество бачулелъун. Белищха? Бегьулароха. Гьеб буго нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо, вацалха. Квешлъи лъиего бокьуларо, дабгӀаги ватӀаналъул патриот вугониха. Патриот вугони. Амма патриотал абун ахӀдулел чи гӀемерал ру, амма патриотизмаялъул махӀгицин гьечӀевха. Гьелъие мисал бачилица нужее. Цо данделъиялда цуяв вахъана патриотизмаялъул бицун. Неца гъосда абуна патриотизмаялъе щибин къваравли. Гъос абуна тарих лъазе кколин абун. Неца абуна кколарин. Тарих лъалев чанго чи вугин, доб жинда лъалеб тарихалъул гӀаксалда вугевха. Чан гьечӀев чи имамасул тарих лъалев, амма имамасул гӀамалалъул кодоб босизе яшав гьечӀо. Иман къваравлин. Гурищха? ВатӀан бокьизе ккани иман къваравла ще? ХӀуббул ватӀани минал иман, тӀухьдузда хъвавухъе, дов ватӀан букӀиналъ дун жанив гӀараб бакӀ. Дов ватӀан букӀиналъ дир эбел-эмен жанир ругеб бакӀ, эбел-инсуе адаб гьабейилан хъваничӀи? Дов ватӀан букӀиналъ дир умумузул хубал жанир ругеб бакӀ. Дов ватӀан вукӀиналъ дида квер чӀварав чанги чи жанив вугеб бакӀ. Дов ватӀан букӀиналъ Аллагьас дие ризкъи жаниб гьабураб бакӀ. Доб бокьи иманалдасан ккеларищха? Шукру гьабизе ккеларищ? Гурищха? Шукру гьабизе ккеларищ? Неца гъосда абуна цо пуланаб бакӀги бихьизабун. Гьагъа бакӀалдайин я имамасул гьечӀин патриотизм, я светский рахъалъул гьечӀин патриотизм. Киниб бугеб? Пуланаб бакӀалда, гӀемерал чи хьвадулеб бакӀалда 9 маялъ гуни чирахъ гъуба рекӀуларин. ЦохӀо 9 маялъ гурони патриотизм букӀулеби хутӀарал лъагӀалилъ сункун-кунх. Машгиталда ругезги миллат гьабизе кколин гъура ругел чирхъазул, хӀукуматалъги миллат гьабизе кколин гъура ругел чирхъазул, гъол чирхъал рекӀараб махалъ нилъ рукӀулин ватӀанги бокьулел чи, патриотизмаги бугел чи. Амма патриотизм, патриотизм, патриотизм букӀулеби? Я. Дун къвакӀарав, дун къвакӀарав, амма къвакӀи букӀула рагъул майданалда гуни къвакӀи лъаларо. Гъо бихьиз ккеларищ гъо? Я. Бихьиз кколелъидал. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьеб нилъеда бичӀчӀизе лъазе кколеб жо. Гьал гӀурусал абулел чиха. Гьал изагӀан послушный чи ругоалха. Послушный чиха. Дун гьалгун гӀемер дандчӀварав чи вуго. ГӀемериса гӀайиб дица тула нилъер бугин абуха. ГӀемериса гӀайиб буго нилъер. Кин послушный ругел? Ниж армиялда служить гьарулаго СССР-алъул заманалъ. СССР-алъул заманалъ. Ниж Читаялдаса ритӀана командировкаялъ Хабаровскиялде. Читаялде битӀараб нижер посылка ккуни-ккун нилъер гӀолохъабаз общагаялъ, доба букӀараб кӀиго соналъ мутагӀиллъуда вукӀараб кинишка, доз кьун буго начальник штабасухъе Волков абун, Волков абулев майорас бачӀана дихъе гьеб Читаялдаса Хабаровскиялде босун. ГӀарабалъ хъвараб кинишка. Гъос дида абулев, Сайгидик Гусейнов, я к тебе книжку тоже принёс, ин абу. ВахӀин кканайда, унго гьав чияс Читаялдаса кӀвар гьаб жо бачӀандай, солдатазухъе кагъталги рикьун дихъе кьуна, возьми илиги абуха. Хадуб нахъ вуссараб махалъ лъалги бащдаб начальник столовиялъун вугема, доб столовиялъул нахъа букӀана рукъ, комната для заведующей абуха. Дихъги дир начальник начпродасухъги букӀана долъул кӀул, аскӀоб букӀана комната отдыха поваров абулеб рукъ, дове жанив вугевлъун как балев вукӀана дун, цущинав как балаго дов аде вачӀизе гурин абун. ВачӀулев вуго дов нижер начальникги, досул начальник, зампотделги. Дов цӀехана Али гдейинан, поварас абуна гъоб комната отдыха, поваров рукъ бихьизабуна. Ав начпродас бухулев муцӀа Али, Али, откройин абун. Цинги досулги начальника зампотделас абул, не стучи, дида рагӀулев, он там молится, иланха. Гьел чи как балаго жанир рачӀуларо, как лъугӀизан къватӀичӀулан, СССР-алъул заман. БичӀчӀулеб нужеда? Жакъа къуялъ нилъ бусурбаби рукӀизе ккола цугидазе мисалияллъун. Жакъа нуца халабе нилъедасан щиб мисал бусилан, нилъ катал гӀадин ругеб маха доздасан гъурущ кинде тӀвелейин абха. Нилъеда ккули гьадин гьаб букӀизе бугилани, метерисейисала доб кету ццуллъараб махалъ, доб катица байбихьула, бухги эхеде бурхун, батӀа-батӀияб жо чуруклъи гьабизех. Гьеб маха дол катал лъица чӀезарулха? Нужеда ккуго гьадин букӀизе бугин гьабилан, гьаб буго начало, жеги нилъ барзе таризегӀан, амма дуниялалъ цониги чи цо хӀалхьиялда толар. Дуниял лъикӀаб буго Аллагьасукьа хӀинкъиялъул хъатикь. ГьечӀунани, гьеб дуниялалъ, жакъа къуялъ гьаб дуниялалъул рукъу лъугьулищинаб питна гьелъ гурищ гьабулев вугев? Я. Гьелъ гурищ гьабулев вугев? Гьелъ нахъеги нижер гьарибу, гьабулеб хӀалтӀи букӀизе ккола кӀиялго рекъон. Неца гӀемер бицараб бугониги, бищун квешаб жо буго галочкаялъ гьабулеб хӀалтӀи. Динияб рахъги букӀа, диниязул гуро гӀемерал галочкаби. Неца рицун ругоял, деб батӀалъи гьечӀо, хӀукуматиялги ру галочкаби. Амма патриот абулев чи галочкаялъе хӀалтӀулев? ТӀуцеве Аллагь махсараде ккун бусурбанав вукӀи халабун, хадуб хӀукуматги махсараде ккун. Дица нужее мисал бачила. Ниж ахӀулев цо нухалъ, цо школаде, нижерго русулъха, дун магӀарухъ вугема. Лъалида жанив цо нуха. Гьанже лъалжан цо нуха ахӀарама доб бугоан против наркоманиялъул къуялъейин гьабулеб мажлисха. Ай, сурат бахъизеха, гъубе битӀизе, отчеталъ. Неца директор школаясда абуна, ле, МухӀаммадил абуна, цо уколги гьабун сахлъули грипп бихьизабен дуца ида, анкьица капельница лъезе кколин. Лъалижан цо нуха ругин дуца ниж гьанир ахӀулех. Хадув гъов лъугӀараб махалъ абулев гъос, нилъеца ил гьанже гьав нилъехъе тӀаде рачӀа гьалбадер яги баркала загьир гьабулев вугин. Цадахъ вукӀарав дибирас абун аскӀов цумги хамашгитги школаги, МухӀаммадила жал гьалбал гьечӀого гьанисаго чилъун тез белаш, нижги мухъа гурелъа, ниж кӀикӀунсе ругел чи ру. КӀикӀунсе чи кӀикӀуни школада гьубул вукӀулви? Я. Цо гьабулев жоялъул соображение букӀиз ккола, вацалха. Цоги школалде щван дун, жеги лъаралъалдаго вугема. Дида аскӀов вуго учитель, русский языкалъ учитель. Пуд классалде рачӀарал ясазе биччан буго кечӀ, нилъер цо магӀарулалъ ахӀулеб, огь, вокьула, вокьула абун. 11 абилеб классалда ругезе биччан буго журавлиха, нужер гьанир ругел журавляби. Дун гъо учителясда азул пластинка гӀаксала ккун бугин. Гьаб пуд классалда ругел ясазе огь, вокьула, вокьула, щиб абизин гьазе. Гьал 11 абилелги абунги ратил гьазе биччанам, гьал цоязе журавли биччаз бевларанищи. Я. БичӀчӀулеб нужеда? Элъ мех-мехадав шагьваталъ арамаха чиясул крыша буржун ули гӀадат букӀула. Цо мавлидале ккун вукӀун цо мехтарав чих. Гьанчи махӀалу къиямалда эхетун мутагӀилзабаз гъоб ахӀулаго, гьадин абуланс, бурхизабун гӀулухъаби, бурхизабунин абух. Чанги гьага-гьагав чи бурхизабу абун жал гьарулев вугевха, гъодин бегьулароха. Гьелъ общество нухда бачизе ккола гӀакълуялдаги, лъаялдаги, сияса бичӀчӀиялда. Нилъее мисал щив вугев Дагъистаналъул халкъ? Даниялов вуго. Даниялов абулев чияс гьаб Дагъистан репрессиялъ битӀиялдаса хвасар гьабуна. Нилъги чачанал гӀадин къватӀире гуччизарулел чи рукӀана. Даниялов как балев чиги вукӀана. Даниялов гӀалимзабигун бухьен бугев чиги вукӀана. Хъвартихьун вукӀарав АхӀмад-хӀаясул МухӀаммадица абуна, гъосул лъималазе магьари лъезе жив ахӀанила доб заманиялъ. Нижеда гӀилмалъул вукӀаравха. Гъос цӀехедал, жив цо-цо гьади-гьадин вугема общий цадахъ разе бегьуларищ какал абун гӀалимзабазда гъос абураб буго гъосда дуе бегьуларин. Дур кабинет райизе гӀадан чи вачӀула, рахъа муцӀаги байинав. Цони каки толаро гьандос. Амма хӀакимзабазул бищун кӀудияб Дагъистаналъе пайда бахарав чи Даниял вуго, гьев букьарав хӀакимасда лъалаха. Гурищха? Букьарав вачӀаби дияб доказать гьабизеги сунца? Гъов цо фазаялда къуллъун чӀечӀо. Аб цо яги нолалъ, яги фазаялъ гьаб чирахъ рекӀулеби? Я. Гьаб чирахъ рекӀуларо. Гьелъ буссирияс хъвалеб байталъул цӀакъал: «فاصرف هواها», дуца гьеб напсалъул гьава буссизабе лъикӀаб рахъалде. «فاصرف هواها وحاذر أن توليه», мунги цӀун гьелъ дуда квешеб батиялдасан, «إن الهوى ما تولى يسمي أو يسم». Гьеб гьаваялъила чорхол шагьват, лаззат, кайфал. Жакъа нилъ ине ругел жинав хадур таблеткабасан, анашабасан, спайсаздасан, майсаздасан. «إن الهوى ما تولى يسمي أو يسم», яги чи гӀайибалъе ккезавул, яги гъов чи хвеялде вачувиланха. Жакъа нилъ гьеле ине руго жакъасеб къоялъ балагьараб заманилъ. Цоги мисал бачила нужех. Доб букӀана 15, 16, 20 суна цебе. Васасул бетӀералда цо рас бижулареб бакӀ бугин абун ниж ана кире арал? Кожаный больницаялде Махачкалалда бугеб. Гъов вуго тухтер, 40гӀаги суналъ гъова тухтерлъи гьабурав, лъикӀав тухтер, кожаный тухтер. Цинги Гумбеталъул доб районалдасан. Неца гъосда абуна, гъосул цӀарги абун: «Я, вацин, гьадинаб черх бугел гӀулухъаби рачӀунай пакеталги русун, гьазие лъугьараб щибин?» Амха гьас унтулев жо щибин. Гурищха? Асан балагьун, хӀалтӀизе рачи-рачизегӀансе багъи-багъилал чиха подсобниклъи гьабизе гуриха, КамАЗ чӀехьезе. Гъос абуна гъозуйла ходовой хун бугилан гъосха. Унти ккун. Живила медучилищалда цӀалулев махалъ, ГӀали-хӀажавун, гъос Дагъистаналда сифликс абулев унти ккарав чи гьечӀого Москвалдаса вихьизе вачун вачӀана жидехъе. Вихьизе вачун вачӀанил. Хадувиле цинги цуясде бахун, кӀигоясде бахун, гьаниб полностью этаж цӀун бугила, кӀиго этаж семьябигун цадахъ ругелха. Гьелъ букьараб жоялъул цадахъ цӀуниги букӀизе ккола, вацал. Гьадинан цо квералъ тӀаде нападение гьабулев чи цӀудурав вукӀуларо, защитаги букӀизе ккола. Туберкулёзный больницаялде улел тухтерзабацин уколал гьарула, жодор иммунитет цӀикӀкӀизе, гъоб жодор бахичӀо букӀизе, бичӀчӀулего нужеда. Амма жакъа от души бачӀине буго гӀарац, гьанжи бихьила гьабулеб жо, гьа, дунги балале цо кӀиулъ щиб букӀулищили, гурищха? КӀиулъ дунеб бихьун лъугӀарав чи вуго. Дудах. Дунеб кинабниги, гурищха, сценария бихьун лъугӀарав чи вуго нижер районалда букӀараб дов заманиялъха. Дуда, гъурасан лъал аниреги уйл рукӀаралха. Гьел порядок букӀизе ккола, дисциплина букӀизе ккола, дов халкъалъул адаб цӀунизе ккола. Гьебмаха нилъер халкъ квешав халкъ гьечӀо. Дагъистаналъул халкъ лъикӀав халкъ вуго, вацалха. Щай исламалъ гьаруралгу нилъ гъодинал. Нужеда ккогав Карл Марксил Энгельсил доб маймалакидаса лъугьанайин абураб жоялъе нилъ лъикӀал ругелан. Гуро. Дудаха, нилъ лъикӀал руго дол нилъер умумул лъикӀал рукӀиялъ, Аллагьасукьа хӀинкъулел рукӀиналъ, къиямасеб къо хӀисаб-суал лъалел рукӀиялъ. Гьелъ руго нилъ лъикӀалха. Гъо букӀичӀа нилъедаги хӀайваназе гьоркьоб батӀалъи букӀизе букӀани? Гьелъ руго нилъ лъикӀал ругелха. Гьелъ кӀванагӀан нилъецаги ккола адабияб рахъ бихьизе, хъачӀлъи бегьуларо. ХъачӀлъи бегьуларо. ЦебегӀанго гъуркьисала цо ролик буцуясул, хӀинкъизавулев чи гьадин мачӀчӀуги къакъан, здесь в горах другой закон. Гьеб жо бегьилищ гьабизе? Бегьуларелъидалха. Элъиеги цо мисал бачилица нужеда. Гьеб ккола дин гӀадамазда рихизаби. Нилъер традиция рихизаби. Уба Кизларалда мутагӀилзаби рачӀин рукӀуна дов заманха, Аллагьу акбар абизе бегьулареб заман, гьанже Украиналъул рагъалдаса хадуб. Дуба думалдагицин абун Аллагьу акбарилан, гьанже доб хӀинкъи ана тӀасах. Гурищ, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц. Гъуба Кизларалдаса мутагӀилзаби мадрасае нахъ руссулаго, мавлидги ахӀун, уркьу-уркьу, ла илагьа иллаллагь инабулаго, балконалда цо гӀурус гьай егуниго ложись, они от этого начинают илан. Они от этого начинают илан. Гьедин гьабулеб жо тарбия букӀулар. Берцинго бицун букӀарайн къабул гьабилан гур гъозавха. Гурищха? Бецинго бицун букӀаран. Нилъеразги батӀалъи гьечӀо гъобха. Ниж Хасавюрталса рачӀулаго, Кизилюрт рахъалдехун улаго, дован цуяв вугон гӀодовеги къул нахъаса кинабниги гьаб рахъги цебелъун. Цебелъун. Нецаца цадахъ вукӀарав васасда абуна, инигун гьадасда абейин дов бахчейин абун. Дос кампитал кьун вачӀана, гъо, цадахъ вукӀарав васасе кампитал кьун вачӀана вуххун разилъунха. Берцинго бицанани жо, цӀодорав чияс гьабичӀого букӀуларо. Хьул буго гӀабдалги гьанив вачӀинарин абунха, гурищха? Гьанив эвги вачӀинарин. Амма берцинго бицанани, гьеб бичӀчӀуларев чи гьелгиха гьечӀин абила дица, щайин абуна, дун Твералда курс лечениялъги вукӀарав чи вугоха. Неца кидаго абулан, бисмиллагь нилъехъе кьун бугин, ар-Рахмани азухъе кьун бугинха. Дозул рахӀмуги гурхӀелги бихьараб заманалъ. РахӀмуги гурхӀелги бихьараб заманалъ. Гьедин, нижер вацал, гьел кӀванагӀан нилъеца нилъерго адабият бихьизабизе ккола. Берцинаб характер бихьизабизе ккола. Дозул гӀарцулъ яхӀ-нич, намус бихьизабизе ккола. Цинги нилъ Аллагьас гьабавлъун гьаризе руго, гьанир рачӀанщинал чидал битӀун шагьадатги нахъе улеллъунха. Гьеб нилъее кӀудияб руххелха. Амма гьанир рачӀана дол, МухӀаммадил магатлъун ватана. Цинги интернеталда цо вукӀарав киниги къолаги ран кайф мага вугилавулеги ам гурищха? Цинги гьа, махӀцаращинаб жо гьабизе лъугьана, хванщинаб жо, гьекъулдизеги гьекъулдун, анашаги бухӀун, доза цебе чуру-чуру кажал гьаризе лъугьана. ЦӀар досул цинги гьа, бусурбабазул цӀар бу, дозул кинаб рукьи букӀине диналдеха? Кинаб рукьи букӀине диналдеха? Гьелъ берцинаб куцалъ нилъеца гӀадамазда бихьизабуни исламияб дин бу киназго къабул гьабулеб динха. Ал-ГӀараби Кашшат абун Франциялда вугев чи кколагъав доктор, исламский централда тӀад вугев. Гъос бицулеб бу жив Германиялде щведал цо ислам босарав немцас абунил гьаб исламил жавгьаралъул хуну бугин. Амма гьеб жавгьаралъул хуну киназего бокьулеб, гьелда сорухъ чӀегӀераб бурухь жемун бугин. Гьеб бурухь щибила лъалищин дудайилан, жинца абун лъаларин, дос абун нуж бусурбаби ругин. Нуца исламалъул берцинлъи гӀадамазда бихьизе толеб гьечӀинха. Исламалъул берцинлъиха. Ва гьединанго цоги историк вуго, цинги Шавкъи Абу Халил абун, лекция кьулаго Дамаск университеталда дун вугӀан досул лекциялда, дос абуна, Германиялдаса вачӀун цо бусурбанчи вугин гьанив, дуба бугеб машгиталда цебе чӀвазе цо аят Къуръаналъул хъвараб хъарщи гьанисан тӀалаб гьабун вачӀарав, жив довгун дандчӀвадал дос абунила, АлхӀамдулиллагьин, Аллагьасе рецц, жинда дин щиб жуйли бичӀчӀараб нуж бусурбаби рихьизегӀан. Дин щиб жуйли бичӀчӀараб. Жакъа нилъеца гӀадамал исламалдаса гьеб суратги гьабун лъутизаризе бейлищ, вацал? Бегьуларелъидалха. Лъутизаризе бегьулар. Берцинаб куцалъ гъозие бихьизе гьабе, берцинаб куцалъ гъозулги букӀизе ккола понятие. Гъол гидал абулел чагӀазги кумек гьабизе ккола, цохӀо гӀарац рикӀкӀулев вукӀун гуроха, то-то-то никӀкӀулев гъурщал. Пш-пш-пш-пш, жакъа тӀан щвана. Цо къоялъ цинги, цо бакӀаласа бакьги тӀуматула, ула вахъахъу Москвалде, дувавго анлъу тухтара ччукӀизе ччукӀун вачӀула, дов цо хӀалакъаб чахъу гӀадин гьеведе валайзавун. Гурищха, цо дахъа малги лъун. Дуд гьедин чурула буцӀцӀиха. Яни буцӀцӀи чурулеб къагӀида гӀемерабу. Нилъеда бихьана чурулеб куц. МагӀарулазда бихьана, даргиязда бихьана, лезгиязда бихьана, лаказда бихьана. ТӀукӀалъги щиб бихьилин нилъеда? ГӀеме-гӀемер гӀарац бихьана нилъеда чурун инех. ТӀукӀа жо гьечӀони пирамидаялъ чан миллиард чуричӀеб нилъерха. Улъа цо гьанибе дуе благотворительный рахъали кьейинан букӀар, гьани чӀвазе атте хуруртизе рукӀан. Чанго нухалуго чурулелха. Гьелъ ярагьулев чиясул буцӀцӀи чияс Аллагь чигаде тӀамун чурулар. Чигаде тӀамун чурулар. Закат бахъулеб буцӀцӀудаде Аллагьас кӀихӀатӀилал бацӀалги тӀамулар. Гурищха? Закатги бахъулеб бугунани, хӀалаллъи бацӀцӀалъиги тӀалаб гьабулеб бугунани, гьебмаха тӀаде бачӀараб хӀукму Аллагьасул хӀукму къадарха. Амма хванщинаб куцалъ нилъеца цинги хьвадиги гьабун тӀаде бачӀараб балагь Аллагьасул къадар букӀулар, гъоб букьун бусар гӀажалха. Букьун бусар гӀажал. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъолар, вацал. Цоги нилъеда лъазе кколеб жо ккола, гьаб Россия биххизе гӀадамал хӀалтӀулел рукӀин. Гьаб Россия биххизе. Гьаб Россия биххизе гӀемер хӀаракат бахъана, ще нуж балай, Россиялъул картаялъ баларама букьарав европейский бетӀер хӀинкъулеб территория бугьечӀиха. Я. Россия биххизе. Гъозда лъала гьаб ядерный яргъица биххуларелъ, азул гъоб цӀикӀкӀараб бугелъидалха. Гьанже гъоз щиб абулеб? Гъоз байбихьула гьагъаб рахъ хӀалтӀизабизе. ЛГБТ. Дица бетерилавха. Гуш. ЛГБТ. Дова до Америкаялъул бетӀерас каждый второй Украиналъул рагъалда хадув абулан, цинги свобода букӀизе кколила, гъоб ЛГБТ цебе биччазе кколила. Гурищха? Гъола нахъ байнищ буго свобода, уйле? Я. Дура ругел бутӀрулахъула дозул кӀалъазе уколалги гьарун чӀезабизе кколила зрелость, васазулги ясазулги, гъо цодал чӀехӀеларма жодоцаго выбирать гьабизе букӀиз пол. Ягъари, Аллагьас гьабижуму гъвалалъун, гьабижуму дегӀенлъун, гьабижуму цӀелъун. Гьещин анализал гьаричӀого Аллагьас бижухъе тез бевларижу? Я. Бевларибиле? Гьемаха гъо лъимал гьарули, Аллагь лъида лъелеб? Я. ГьитӀагӀан бетӀер гьечӀо кӀалъадули чи рукӀиз бегьулиле? Образованиеги бугел, гӀакълуги лъайлан рукӀинарищ гъолха? Щиб гӀакълу лъай букӀул гьитӀагӀан бетӀералда нах гьечӀел гӀадамазухъ? Гьелъ нилъеда лъазе ккола хасго Кавказ тезе гьечӀеблъи. Хасго Кавказ. Уха. Щегурелъидал хасал иноагентал рукӀизе руго гъозул хӀалтӀизарулел. Цадахъ хӀукуматги беццулеб, рахчиз ккеларищ гъол? Дол цо пограничниказул тӀаде рехулел хамукӀула гӀурччинаб. Амма жудорго хӀалтӀи абиларищха дос? Цадахъ хӀукуматги беццун, гъуркьана хун, нилъ хвезаризе хӀалтӀизаризе ругелха. Гъоза бихьана Кавказалъул къуват букьухъе Кавказ гьабизе кӀоларелъиха. Рагъудалъун кӀвечӀо гъоза Кавказ хвезабизе, гьанже гъоз байбихьизе ахлакъаздалъун хвезабизе, тӀабигӀатал хвезаризе. «Иннама умамун ахлакъун», тӀухьдул жаниб хъвадул АхӀмад Шавкъи абулел гӀарабазул шагӀираз умматал ахлакъал ругила тӀабигӀаталха, берцинал тӀабигӀатал, «иза загьабат ахлакъум загьабу», дол тӀабигӀатал арама гъолги улеха. Жакъа магӀарула авун нилъее щиб кьела, цониги магӀаруласул куду бусизе гӀамал нилъехъ гьечӀеб мех. Я, щиб кьелебха? Кье жо бугебиле? Кида уцен горянка бицула, а где горянка? Гурищха? Горец авула. Кив горец вугев? Долдоларев чехьги бугев, чудеги вахизе кӀоларев. Гурищха? Бата-батараб чӀахӀги кколев, бата-батарабги гьекъулев, чӀужуялъ вачун вахъархъун рукъуве кароталдеги рехулев, чӀурту гӀадилан. Гьев горец. Я. Цин лъагӀел цун гъосхъо форма ретӀан гӀулущ гьадигаму. Гьеб мах вачӀун цояс абулаха, вала дудев ханжар рекъунечӀо гъавацилан. Я. Абиларищха? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал, кӀванагӀан нилъеца нилъго цӀунизе ккола. Цинги, батӀа-батӀиял пикрабаздалъун религиозный рахъалдасанги байбихьана нилъ хвезаризеха. Ну, алхӀамдулиллагь, Аллагьас нилъ цӀунан. ЦӀунана Аллагьас нилъха. Диего цояс абулеб гьаб нужер районалдаса чи вугоха. Гьанив цо зигара щварма вас абуна, къватӀив цӀаларав васги вуго, амма пикру нилъер ругевха. 4 миллиард биччан букӀанила доб заманиялъ Кавказалда фитна абиз, 4 миллиард. Цо Аллагь цӀунан гьаб Дагъистаналъул ракьха. Аллагь цӀунан гьаб. Машгиталги руго нилъе, мадрасабиги руго нилъе, бугеб унти ккола нилъе диналъул къимат гьечӀолъи. Дин гьечӀев чиясулъ аманат букӀуларо. Дин гьечӀев чиясулъ божилъи букӀуларо. Дин гьечӀев чиясулъ хӀалихьалъи букӀула. Дин гьечӀев чиясулъ сунтурлъи букӀула. Дин гьечӀев чиясулъ саяхълъи букӀула. Дин гьечӀев чиясулъ камура кудубусе хвара гӀамал букӀуларо. Дин буго чиясда лъала букьара жо гьабулеб бугониги, гурищха, «Ва ман ягӀмал мискъала зарратин хайран яра», Къуръаналда, гурищха, мискъала зарра лъикӀан квешаб гьабуниги хӀисаб гьабизе букӀин. «Инни ахафуллагьа раббал гӀаламин», дос абула, БетӀалла, духъа хӀинкъулаха БетӀалла, дос доб тула. Рукъу жанугуниги тула дос доб, гурищха? Рукъу жанугуни тула дос дохъ. Гьелъ Аллагьасукьа хӀинкъи кӀудияб жо бух. Аллагьасукьа хӀинкъиялъе радарал къварагӀула жакъа нилъер камераялъун кицӀкӀирив. Цо-цояз абула, послушка гьабула гӀула, телефонцал гьабуни щивне вугех. Итаки нилъер малакисеб ругин кинав хъвадулех. Гуриха, гьазухъа хӀинкъуларо чи, телефонхъа хӀинкъулуй? Я, хӀинкъулавила хӀалев кӀула хох. Бищунго хӀинкъизе ккарав кӀиявго вуху, кинабго нилъер хъвадул лъикӀаб квешаб. Халалъун гӀайиб габаги, вацал, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги битӀун бичӀчӀизеги, цадахъ рекъун хӀалтӀизеги. Цингиха цадахъ рекъун хӀалтӀичӀун гьаб Дагъистан нилъеда нухде бачизе кӀоларо. Цо къуялъ хӀакимзабазулги унтизе буго бетӀер, къуйл анлъан чиза изнасиловали ва судали ккарамахал питнаги гьабун, гьеб доб заман диде бихьара жо буго, Хьаргаби гъов кинабго къебелъи букӀарама. Дибирзабазулги унтизе буго, щегурелъидал нилъер молодёжь бахъун къватӀисаведе арамаха нилъергулазда цингиха чӀухӀдаризеги чӀухӀдарун, дол нилъер ругел долха рукъур хъизамал чӀуруго хутӀарамахалъ, гьебмаха будун дибирзабиги рукӀизе гьабизе жо лъаларуго. И так и Дагъистаналда и 100%, 72% разводал руго. Гьеб ккола сумасшедший нилъеда тӀаде бачӀине бугеб фитна. 72% жо дагьаб жо чӀухъали, нужеда математика гӀеклъалебиле? Я. Как будто ушкола цӀачӀи гӀабдалзаби гӀадин руго нилъха. ГӀабдалзаби гӀадинах. Я, вас соображение букӀиз ккелар чиясул. 72% дагьаб жо иш бугох. 72% семьяби жив лъагӀалица риххулугуни, хадусес гьанаба жиги цӀикӀкӀил гьема щиб ккезе бугех? Щиб ккезе бугех? Гьелъ дир гьари буго, ле, хӀакимзаби, тӀуццере нуж, ле, имамзаби, кӀиявиле нуж, нуж кӀиябго квер гӀадин рекъун хӀалтӀе. Цояб квер унтарама лъала чияс тӀажу тӀаде цӀадулеб махалъ, гурищха? Щиб букӀулеб санагӀалъ яги кваналеб лъала гъосда кибе цо квер бевулема. Дуда кӀиябго квер бугеб махалъ цӀакъ санагӀалъиги букӀула, кӀияб квер бугеб маха хӀалтӀи лъула, гьел цоцал адабги букӀизе ккола, хӀурматги букӀизе ккола. Цоцал адабги хӀурматги букӀизе ккола. Дун хӀакимлъуда вугел, хӀакимги чӀухӀизе бегьуларо, къасеруизегӀан хисизе бегьулеб жо буго хӀукмуха. Бокьухъе, дида жанив чан бетӀер хисичӀев? Дудах. Ибну ГӀатӀали ал-Искандариясул хӀикаму: «إذا أردت», дуе букӀидал, «أن تستعز بعز لا يفنى», тӀаса улареб тӀадегӀанлъиялдалъун тӀадегӀанлъизе, «فلا تستعزن بعز يفنى». Мун ле дуниялалъул кӀудулъалъун чӀухӀизе лъугьугейиланха. ГӀумар асхӀаб, разияллагьу гӀангьу, гьединго хулафал жал хун хадубги тӀадегӀанлъиялда руго. 14 рукъи барав жо вукӀун ватани халифалъун вугеб заманалъ. Жакъа нилъеца нилъего наслабазда лъулел цӀаралги руго إلى يوم القيامة, къиямасеб къо щвезе. Гьеб ккола гӀиззат, гурищха? Мун хъулухъалда вугеб махалъ, мун гьадин гавун хъулухъалас арама кив вугел лъаларуго. Жанищ дуда мун вихьичӀо, хилгам аскӀов сагӀид ули гӀиззат букӀули тӀадегӀанлъи. БукӀулай гъолъ гуккизеги чиги бегьуларо. Гуккизе чи бегьулар. «يعز الله من يشاء ويذل من يشاء», Аллагьас кӀудавурав кӀудавула, гӀудугӀанав гӀудугӀанги гьавула. Аллагьас гурун чи тӀадегӀанги гьавуларха. Гьелъ нилъ рукӀине ккола тӀуцевес эргалда нилъ рижарав Халикъ БетӀергьанасде руссун хӀелун гьарулелъул, нуца халабе кагӀан рекъераб букӀинаро дибирасдасаги къасер радакьаги вахъун дугӀа абулевха, бугавул вугониги яги хӀаким вугониги. Бецинги букӀинари? Я. Бецинги букӀинари щебха? Киназдаго цӀарал нилъер АхӀмад, МухӀаммад, ГӀали, ГӀумарги бугеб мах. Нилъер бикьизе жо щиб бугеб? ХъатхӀансе Дагъистан, 3 миллионго чи гун гьечӀеб. 45 нацияги буго. Чамида бикьил? Я. Чамида гъара бикьил? Единственный цо гьарулеб жо дин бугох. Дин бугох, гьеб диналъ ккуна нилъ гьадигамун, гьаб кинабго хисабасиялда гьоркьоб диналъха. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее хадубехунги дин бичӀчӀараллъун, дин ккураллъун, цоцал адаб-хӀурмат бугеллъун, диниял рукӀа, дунявиял рукӀа, бечедал рукӀа, мискинал рукӀа, киналго рекъун хӀалтӀизе. Бечедазул сахаватлъиги, хӀакимзабазул гӀадлуги, гӀалимзабазул Аллагьасукьа хӀинкъиги, мискинзабазул дугӀаги бугунани, гьеб обществоялда гӀадин баракат лъезе рес бугеби? Я. ГьечӀеблъидал, гьеб жакъа дица халкъ ахӀулеб жо. БичӀчӀулуго нужедахъ, гьеб жакъа нижее Дагъистаналда бихьизе къварарабгиха. Аллагьас нилъее кьегиха, вацал, бичӀчӀиха. Дагъистаналъул халкъ буго гӀемераб бурхьаз хӀанчӀараб бакӀ. ГьанжегӀаги гӀакълуги лъайги щвезе заманги щун гьечӀищха. Гьелъ нижееги дугӀабизе кӀучуге, вацал, накӀкӀалъун дихъа, цингиха нужер адаб тараб жо ккун батанани, кӀалъалев чиясул хатӀа ккечӀого букӀуларо, тӀаса лъугьине ккелаха. والحمد لله رب العالمين.